Deskonfia funsionáriu públiku ida husi instituisaun Estadu balun deskobre mate isin iha kuartu hotel ida iha hudi laran Dili. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post rekolla husi traballadór sira ne'ebé servisu iha hotel refere katak, sidadaun feto ho mane sira na'in-rua check-in iha hotel refere iha tuku 7 dadeer oras Timor-Leste iha sesta-feira loron 27 fulan Setembru ne'e. Traballadór hotel ne'e haktuir, sidadaun na'in-rua ne'e mai hotel ho motorizada ho sapa matríkula ZG Mamuk 88 Mamuk, depois sira para tiha iha hotel oin, sidadaun na'in-rua ne'e uza máskara taka metin oin no helm iha ulun. Hafoin sira rejistu naran, sira diretamente tama ba iha kuartu hotel, liu tiha oras ida hanesan ne'e, sidadaun feto ne'e koko atu halai sai husi hotel, maibé la konsege, tanba parte hotel trava tiha nia. Hafoin ne'e traballadór hotel refere halai tama ba fatin ne'ebé mak sira deskansa ba, maibé haree ba sidadaun mane ne'e toba hela iha simente leten ho kondisaun mate no la uza roupa. Traballadór hotel ne'ebé lakohi mensiona naran ne'e nota mós katak, hena kama nian ne'ebé nahe iha kama nian falun metin ema nia fo'er boot. Hafoin ida-ne'e parte hotel halo kedas kontaktu ba polísia informasaun no polísia forensik hodi bá halo atendimentu iha fatin refere. Enkuantu sidadaun feto ne'e, hotel na'in asegura tiha no entrega imediata ba autoridade seguransa no polísia lori kedas ba iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál hodi halo prosesu identifikasaun. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post asesu iha terrenu katak, sidadaun feto ne'e hanesan pesoál limpeza iha instituisaun Estadu balun. Portantu, iha arredores hotel xineza ne'ebé lokaliza iha hudi laran ne'e, iha sesta-feira, mais ou menus iha tuku 12 meiudia, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Departamentu Forensik to'o iha fatin akontesimentu hodi evakua mate isin ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi submete ba prosesu autópsia. To'o informasaun ne'e hatún, jornalista Timor Post seidauk halo konfirmasaun ho parte família matebian nian. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.